Akatundwa na mando Afrikansa Radio. Ndikulandireni kuna kulikonse kumene muli. Malintine wa DJ Rodi na Munyanane. Pompano pa radio. Ati akatundwa na bwela kuzakala. Akatundwa na bwela kuzala mulira ziko. Professor Arthur Peter Mutharika akalamula zinthu zimachitika. Ndakuzani kunena kuti ya tibweranso ndi nkhani. Ya ife tabwera kuzakhala pa radio. Mosa ndisiyende katiyende limodzi. Tikhale pano tikutambasula za Mr. Nkulukuta Moyo. Pangolini Professor Arthur Peter Mutharika akatundwa na mando apoyendesa boma. Osati nkhobwe zanu zija. Anthu amayendesa boma ndi mawoka. Zinthu nkumachitika. Amene ndiye professor. Chimenecho ndiye chipani cha TPP. Pamene nankanena iya ife tikuphulisa mabala. Iya iko mawa aunonga. Anzawa kutolera. Mwamva Mr. Nkulukuta Moyo. Professor Arthur Peter Mutharika. Mwamva zimene anena. Akuti fetereza 10,000 kwacha. Wabwino apange bwanji. Zikakhala sukulu ndi adadena kale. Zikamafika mu January mu zikhale zikuyenda bwino. Akakhala mafuta akuti tangoyembekezani pang'ono. Ndipo china chilichonse chikhala chili mchimake. Ameneyo ndiye Nkulukuta Moyo. Professor Arthur Peter Mutharika akatundwa na mandwa zisa zosala mulupya. Ndipangeso chocho bwanji kuimba kwa Nyamata Belekana Plasha kuchokeranso kukhoncheni kwa mitengo mboma la mwelija la Tcholo. Tendele mozo musandisiyendeka. Nyamaro ya mandi sangalaza kwa mbiri fama imba bwino kwa mbiri. Ari miapindula kwa mbiri. Ali miakupindula. Akuti tufetereza 10,000 kwacha. Osati nkhobwe zanu zi. Ndiye kuli kukangana kwa MCP. Kuli kukangana kwa MCP. Ati kwatuluka zina la Achithyo la Banda. Achithyo la Banda akuti akhale leader of opposition. Koma ndiye kuli kuthera na mawu. Kuli kukwapulana ni mawu. Kuli kutukwanizana. Iya inu zipangani masanja anuwo. Kodi pachabuda zolowera kupanga masanja. Anzano akuyendesa boma. Pitirizani kwa MCP kupanga masanje. Pano sitiriso munthawi munyengo ya masanje yae. Pano tiri mu boma limene likuziwa chimene likuchita. Moyo wanga tima wanga kuliko seningapite chilichose cha moyo ufuna kukala na iwe mama. Ona mama ntima munatenga kanika kuja makokanizira imakulota sikunga kona tili limosi utani kuimba nyimbo iwe nkumavina likangosia manike na mpilo mama nena tano smala na face likangosia iwe nkumachinja mama we I miss you baby I miss you
Tendeli boze musandisiye ndeka. ndifuna kukala nawe Valentina wa DJ Rodi na pompa na radio lomwe. kala nawe Ndipeleke moni kwa Pressings Malinga Moyo. Muli bwanja bwana. mpaka chimalizilo mami cha moyo huu mami cha moyo huu mami cha moyo huu Christopher Yohane muli bwanji. Ndo basi moni mzanga mene. Munya nane Rodi na pompa na radio lomwe. Tendeli moze musandisiye ndeka. Bwanji ni kutengereni iso kuimba kwa Nyamata uyu Pire Kaunda. Akuti shani Pire Kaunda. Akuti bwanji. Akuti ndine mwe uja. Ine ndiye mwe uja Professor Athapita Mtarika. Ine ndikuti ndiye mwe uja. Ine ndiye mwe uja Sulemani. Ine ndiye mwe uja Victor Musowa. Ine ndiye mwe uja nditu mai Jolobala. Amene ndinkasusa nthawi imeneyo. Omapota mati Kamala Phiti adakwatira njiwa. Akuti ndiye sono tabwereza chichewa unandinyozera. Tauza imusipi abwereze chichewa hankatinyozera. Ankanyanya kulalata chipweto panda mvekere boma ndilo mweri. Ndi Anyamata osuta chamba kamwa kabanga basi kukamwa kuli ng'ambike. Ngati nsalu yapa window makatani. Akuti kukoma kwa ziko lero ndi kwa chipani chimene cha TPP. Muli bwanja amene mwasankhidwa sokhala nduna. Mai Meru na Visha muli bwanja ndi ceremony. Braza wanga braza Chisale muli bwanja ndi ceremony. Nanga Mukhito muliko bwanja kumeneko. Kukoma kwa ziko ndi kwanu. Ankaya nkhula chimwendo banda ndi Anyamata akamwa kabanga. Akamwa magagada. Akamwa mbuye mtengeni. Amvekereya eboma ndilo mwero. Lero ali kuti lero. Bwerani. Muzakambenso mawaja munkati boma ndilo mwero kulizi. Ngati mazi ya mfriji. Ndiye ndikuzowa. Ndiye kuti 5 years ite. Ikathaso 5 years mmene zikuonekeranso Mr. Nkulukuta moyo. Ndiye kuti swazasira chipanichi munthu wanzeru kwambiri. Ndi makamba kuti pipi kuli anthu anzeru, kuli anthu ophunzira. Osati nkhobwe zachokapozi. Nkhobwe zimene zinkaziwa kunyengana m'maofesi. Nkhobwe zimene zinkaziwa kuberekerana ana m'maofesi. Nkumachambulana ma research nkumatumiza ma social media. Nkhobwe za MCP. Deputy Minister Nkulukuta moyo ali pa chongolero bambo. Ukumva bwanji wa MCP. Suza bwerera somboma, suza linunka soboma alia. Bwanji ndikutengereni so kuimba kwa Joseph Tembo.
akuti tizakumana naye ndenga denga. Akuti tizakumana naye kudenga denga huko. Funa kwa tocho mula mwana wonse ukunya ku State House muli bwanja ana ukunya ku State House. Tizakumana mudenga denga. Simuzala mulira sonziko mpaka na mudenga denga. Denga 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 Profesa Arthur Peter Mutharika watesa zijazogula mafuta G2G boma tu boma. Watesa njira za madoba. Akulu kunyinda bwanta samena mafuna kuti azitibera njira zogulira mafuta. Profesa Arthur Peter Mutharika yeye nkhobwezanuzo uko. Aiye ha. Aiye ha. Nakozeka kukaimba osana ndiyangela uko kumamba ine. Eno MCP muzingo konzekera kuti muzala muliranso ambuye Yesu akazabwera. Mwesikita mpanjala kapena kumbalutu uko kudenga ine. Aiye denga denga Osa dandaula MCP nonse mukhuta. Osa dandaula MCP mukhuta. Musiye kukangana kuchipaniko. Koma osa dandaula skulu ndi zimene zifuna kuti zisisidwe. Kapena kuti zikhale zaulere kuchokera cha January. Ananu aja utupa mitu aja ku skulu zimene zimwapo mwatumizeko. Ndikunena tuni nonse MCP ana utupa mitu aja tizikakumana nawo ku skulu. Ana utupa mitu aja munka indesa ndizi kwanje mulilongo aja. Muli banchi mwazuka banchi muli pati mukuendera pati mukupita kuti nanga muli tapati. Mwenyanane road na pompa pa radio lomwe adabwera kuzakhala we. Nemafuna ndipemphe nduna zonse zimene zasankhidwa kuti muthandizeni Profesa Arthur Peter Mutharika kuyendesa bwino bomali. Mukaendesa bwino bomali 2025 kapena kuti kuchoka 2025 kukafika mpaka na 2030. Mukaendesa bwino amalawi azakupasani voti. Mupange zoti ino achipani cha DPP mubwere kuzakhala. Osati kumango yankhula ndi pakamwa poka boma ndilo mweri koma anthu akugona pa filling station. Nkuma yankhula kuti boma ndilo mweri koma anthu akugona ndi njala. Mr. Mkulukuta moyo akungoyala mabudget alipe. Osati nkhobwe zija zapita zija nkhobwe zija. Mwanji ndimalize programu yanga ndi kuimba kwa nzimayo uyu kapena kuti anyamatawa ku Tanzania akuti bwanji. Wema wa Mungu wema umenizunguka. Wema wa Mungu wema wako umenizunguka. Tente wapempherera zathu ku Tanzania. Wema wako
kuli masankho ndipo kuli zionesero zapwe. Tiye tipempherere dziko la Tanzania chifukwa zambiri zasokonekera. Kusokonekera kwa Tanzania kupangisanso kuti dziko la Malawi likhale losokonekera, chifukwa kumbukirani kuti mafuta a galimoto paja amafikira ku Tanzania ku Dar es Salaam. Tiye tipempherere kuti ku Dar es Salaam kuyende bwino. Tiye tipempherere kuti ku Tanzania kuyende bwino. Si nthawi yongoseka koma ndi nthawi yopempherera dziko la Tanzania. Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumali. Walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu. Walijua nitakufa, mimi nasonga mbele. Walitaka nife kwa ajali, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife kwa njaa, lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Ndeli bafulandizo ndiruze dziko lonse la Malawi kunena kuti chipani cha MCP ndiye chikuli mkangano. Anthu kungotuluka mboma koma ndiye kuli kusambulana, kuli kutchulana maphuzo bambo, ndiye kuli kusampulana, ndiye kuli kutukwanizana. Iya itukwanizanani Mr. Nkulukuta Moyo ali pa chiongolero. Inu muzikhala choncho muzitukwanizana. Mr. Nkulukuta Moyo kwa kuendesa chiongolero. Zunguka, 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 Anopanda khalidwe anokunyia ku State House. Mukhalira yomweyo yokunyia ku State House. Mukhalira yomweyo yonyoza na mafola moyo. Mugebana zeni sizimunati. Mungu wangu nakushukuru kwa wema. Bwanji mundolole kuti tisiyane pamenepa mnali ndine wa DJ Rod ni Munyanane. Pano pa radio lo. Acha niseme. Akuti Munyanane mwangopita lero sibudati pase moni bwana. Nikopereka moni ku Radio Lomwe Group. Radio Lomwe Group. 1 komanso 2. 3 komanso 4. Komanso saiwala fire. Ndo basi nimoni kumeneko. Hapa nilipofika wewe Ebeneza. Ndinabwera kuzakhala. Hapa nilipofika acha niseme. Pabwino opo tiziyamikira. Uweza wako. Pabwino opo tizithokoza. Chachikolo tiye tipempherere dziko la Malawi. Pamene Professor Arthur Peter Mutharika ayamba kulamulira dziko la Malawi. Mimi nikusifu. Tipemphererenso dziko la Malawi. Osati nkhobwe zija zinachoka zija. Osati Kalongonda uja adachoka pa mpando. Jina lako la ajabu. Boma la Kalongonda lidapita. Zunguka, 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 zunguka. Boma limene linkajesa anthu chiteze lidapita. Siti kufunanso kuti tione anthu akudya chiteze. Mafuna ndiuze inu Mr. Nkulukuta Moyo. Siti kufuna muno Malawi tione anthu akudya chiteze. Siti kufuna kuti tione mizera itali ya mafuta. Zunguka, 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 Kanini kwangu baba uzunguke. Zunguka, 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 Ndapita ndapita mnali ndine wa DJ Rod ni Munyanane. Zunguka, ndapita. Zunguka, zunguka, Ninakuomba Yesu unizunguke. Zunguka, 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 Usiogope vitisho. Club Junta, building better Africa.